Хусанти Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Тутар Республикинчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн вуннӑмӗш конференцийӗ иртрӗ. Тӗлпулӑва кӳршӗ республикӑри чӑвашсем йышлӑн пурӑнакан районсемпе хуласенчен 100 ытла делегат килсе ҫитрӗ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗ хатӗрленӗ сюжетра. Тутарстан чӑвашӗсен ҫӑкӑрне тутанса пӑхӑр. Сумлӑ хӑнасен йышӗнче Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ, Тутарстанри халӑхсен ассамблейин пуҫлӑхӗ Фарид Мухаметшин, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов, Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министрӗ Константин Яковлев, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов та пулчӗҫ. Яваплӑ конференцине Тутарстанри тӗрлӗ районсенчен килнӗ 116 делегат хутшӑнчӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Валерий Филимонов Тутарстан ертӳлӗхӗ халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес енӗпе ыттисемшӗн лайӑх тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Сирӗн ырӑ тӗслӗхпе эпир те Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейине туса хутӑмӑр. Халӗ ун валли ҫурт та тупрӑмӑр, терӗ Валерий Филимонов. Конференцире 15 ҫул Тутарстан чӑвашсен автономине тивӗҫлӗ шайра ертсе пынӑ, халӗ Чӑваш Республикин культура министрӗнче тӑрӑшакан Константин Яковлев та тухса калаҫрӗ. Вӑл хальхи вӑхӑтра хӑй тимлекен министерство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ, хӑйне пулӑшса пынӑ хастарсене чунтан тав турӗ, малашне те чӑвашлӑха ӑнӑҫлӑ аталантарма, ытти халӑхпа туслӑ ӗҫлесе пурӑнма сунчӗ. Паян яваплӑ кун. Ҫӗнӗ ертӳҫӗ суйласан малашне тата та лайӑхрах килӗштерсе пӗрле ӗҫлесе пырасса шансах тӑратӑп, палӑртрӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Шанатӑп паян ҫавӑн пек эсир пурте ответлӑ, ӗҫе пӗрле ӗҫе лайӑх туса ирттеретпӗр, но чи кирли малалла пӗрле ӗҫлесси. Тутар Республикинчи Чӑваш наципе культура автономийӗн юлашки икӗ ҫулта тунӑ ӗҫӗсемпе ку вӑхӑтра ертӳҫӗ тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пынӑ Евгений Морозов паллаштарчӗ. Делегацинчен тухса калаҫакансем те чылай пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхине тивӗҫлӗ шайра вӗрентме чаракан сӑлтавсене асӑнчӗҫ. Шкулсене хупни, чӑваш чӗлхине вӗрентекенсен професси шайӗ чакни, чӑваш кӗнекисем ҫитменни, тӑван чӗлхепе тухакан хаҫатсене сахал ҫырӑнма пуҫлани тата ытти те. Енчен те ялта шкула хупрӗҫ пулсан, паллах, чӑваш ялӗ-и вӑл тутарӑн-и, ял пӗтет. Ял пӗтсен чӗлхе пӗтет. Кун пек ан пултӑр тесен пирӗн ҫине тӑрса ӗҫлемелле, палӑртрӗ Тутарстан халӑхӗсен ассамблейин ертӳҫи Фарид Мухаметшин. Отчетпа суйлав конференцине пухӑннисем пӗр шухӑшлӑ пулса Тутарстанри Чӑваш наципе культура автономийӗн ҫӗнӗ ертӳҫи пулма Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне, Хусан тӗп директорне Дмитрий Анатольевич Самаренкина суйларӗҫ. Самаренкин Дмитрий Анатольевич, ман шутпа, кандидат питӗ халь ҫӗнӗ председатель питӗ сумлӑ тесе шутлатӑп. Вӑл пур енӗпе те маттур, ҫавӑнпа та ҫамрӑк, ӑслӑ, укҫа-тенкӗ те пур. Чи кирли влаҫсемпе калаҫма ӗҫлеме пултарать. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.